Tá fáilte romhat chuig Cuireadh chun Cainte, an treoir seo ó Chomhdháil Náisiúnta na Gaeilge agus Comhar na Múinteoirí Gaeilge do dhaltaí a bheidh ag tabhairt faoi bhéaltriail na hArdteiste go luath. Is mise Marcus Lamb agus beidh go leor moltaí praiticiúla agus leideanna úsáideacha agam díbh idir seo agus deireadh an chláir. Is fiú 240 marc an bhéaltriail anois, sé sin 40% de na marcanna don Ghaeilge san Ardteist. Mar sin, tá sé tábhachtach dua a chaitheamh leis an ullmhúchán. Ná bí ró-bhuartha faoin mbéaltriail mar sin, ach bí ullamh. Dála an scéil, seo mar a roinntear na marcanna. Fáiltiú, nóiméad amháin, 5 mharc. Léamh na filíochta, 2 nóiméad, 35 marc. Cur síos ar shraith pictiúr, 4 nóiméad, 80 marc. Comhrá, idir 6 agus 8 nóiméad, 120 marc. Agus is ionann an bhéaltriail ag an ngnáthleibhéal agus ag an ardleibhéal gan amhras. Anois, cén chéad duine eile? Is mise an chéad duine eile. Go breá. Tá fáilte romhat isteach. Anois, aimsigh d'ainm ar an rolla agus cuir do shíniú in aice leis, le do thoil. Ba cheart duit do scrúduimhir a bheith ar eolas agat nuair a théann tú isteach chuig an mbéaltriail. Mar sin, b'fhiú duit í a scríobh ar an leathanach tosaigh de na bileoga do léamh na filíochta. Ó, agus ná déan dearmad nach féidir guthán póca a thabhairt isteach chuig an mbéaltriail. Go breá. An chéad chuid den scrúdú ná an fáiltiú. Maireann sí seo thart ar nóiméad agus is fiú 5 mharc í. Cad is ainm duit? Sally Ní Bhraonáin. Agus cén aois atá tú? 18 mbliana. Go maith. San fháiltiú, bíonn 5 mhír eolais ag teastáil ón scrúdaitheoir, d'ainm, d'aois, do dháta breithe, do sheoladh baile agus do scrúduimhir. Is fiú marc amháin gach ceann de na míreanna sin. Is dócha gurb é do dháta breithe an mhír is deacra de na 5 cinn sin, mar sin bí cinnte go mbeidh sé ar eolas i gceart agat. An dara cuid den bhéaltriail ná léamh na filíochta. Maireann an chuid seo den scrúdú thart ar 2 nóiméad agus is fiú 35 marc í. Anois, a Shally, bogaimid ar aghaidh go dtí an dara cuid den scrúdú, léamh na filíochta. Iarrfar ort ceann amháin de na 5 dhán ainmnithe ón gcúrsa comónta litríochta, Gnáthleibhéal agus Ardleibhéal, a aithris nó a léamh os ard. Seo iad na dánta atá i gceist. Géibheann, An tEarrach Thiar, Mo Ghrá-sa, Idir Lúibíní, Colscaradh, An Spailpín Fánach. An scrúdaitheoir a roghnóidh an dán agus na véarsaí atá le léamh. Ní thugtar aon am duit an t-ábhar a ullmhú istigh sa scrúdú. Is gá duit a léiriú go dtuigeann tú an bhrí atá leis an dán, agus déantar cruinneas foghraíochta, sé sin, na fuaimeanna agus rithim na cainte, a thástáil freisin. Anois, a Shally, léigh véarsaí 1 go dtí 3 den dán 'Mo Ghrá-sa Idir Lúibíní' le do thoil. Maith go leor. Mo Ghrá-sa Idir Lúibíní, le Nuala Ní Dhomhnaill. Níl mo ghrá-sa mar bhláth na n-airní a bhíonn i ngairdín nó ar chrann ar bith. Níl mo ghrá-sa mar bhláth na n-airní a bhíonn i ngairdín nó ar chrann ar bith. Is féidir leat éisteacht le taifeadadh díomsa ag léamh na ndánta atá i gceist sa bhéaltriail ar an suíomh gaelpáirt ponc com. Is fiú go mór triail a bhaint as an teicníc seo a leanas. Éist liomsa ag léamh dáin, agus léigh thusa an dán ag an am céanna. Nuair a bheidh tú eolach ar an bpíosa, éist, léigh agus bí ag caint ag an am céanna liomsa gan an taifeadadh a stopadh. Is slí an-mhaith í seo le fuaimeanna na teanga a fháil i gceart. Tá ribí a ghruaige mar bhean dhubh Shakespeare ina wire deilgní. Ach is cuma sin, tugann sé dom úlla, is nuair a bhíonn sé i ndea-ghiúmar, caora finiúna. Ná déan dearmad gur féidir leat do chóip féin de na dánta a thabhairt isteach leat chuig an scrúdú, agus nótaí foghraíochta a bheith scríofa os cionn na bhfocal deacair agat, agus déan gach séimhiú agus urú a mharcáil le peann aibhsithe. Ná bí buartha faoi chanúint láidir a bheith agat agus tú ag léamh nó i mbun cainte sa bhéaltriail. Agus is cuma má bhíonn meascán canúintí agat, an rud is tábhachtaí ná na focail go léir a rá i gceart. Tar éis duit éisteacht liomsa ag léamh na ndánta, is fiú go mór duit na dánta a thaifeadadh tú féin agus éisteacht leo go rialta. Níos fearr fós, éist féin agus do chara le taifeadaí a chéile agus tugaigí aiseolas dá chéile. Déanaigí cinnte, mar shampla, go bhfuil séimhiú agus urú sna háiteanna ba chóir dóibh a bheith. Bígí an-dian ar a chéile. I do shúile, táid róchóngarach dá chéile ar an gcéad dul síos. Go raibh maith agat a Shally, bhí sé sin ar fheabhas ar fad. Sea, bhí Sally go hiontach ansin, mar go raibh sí ullamh. Ná déan dearmad nach gá duit aon cheisteanna a fhreagairt ar an dán. Nuair a bheidh sé go léir léite agat, beidh tú críochnaithe leis an gcuid sin den scrúdú. An tríú cuid den bhéaltriail ná cur síos ar shraith pictiúr. Maireann an chuid seo den scrúdú thart ar cheithre nóiméad agus de bhrí gur fiú 80 marc í, is fiú go mór dua a chaitheamh leis an ullmhúchán. Beidh 20 leathanach A4 de phictiúir ann, agus sraith de shé phictiúr ar gach leathanach díobh. Roghnóidh an scrúdaitheoir leathanach A4 amháin go randamach istigh sa scrúdú agus caithfidh tusa cur síos a dhéanamh ar na pictiúir sin. Gheobhaidh gach scoil cóip de na 20 leathanach ag tús an chúigiú bliain. Mar sin, beidh na pictiúir a roghnóidh an scrúdaitheoir feicthe agat cheana féin. Anois, a Shally, déan cur síos ar shraith pictiúr uimhir a 12, le do thoil. Ceart go leor. Bhí mé ar saoire i nDún Garbhán le mo chara Julie. Chuamar go dtí an trá an chéad mhaidin. Bhí sé an-the. An-te an leagan ceart, a Shally. Caithfidh tú níos mó eolais ná sin a thabhairt. Tá an cur síos atá agat i bhfad ró-lom. Tosaigh arís. Abair cén saghas aimsire a bhí ann, mar shampla. Cén fhad a bhí sibh ansin? Cén chaoi ar mhothaigh tú? Eolas mar sin. Bhí mé ar saoire i nDún Garbhán le mo chara Julie. Chuamar ansin an samhradh seo caite ar feadh seachtaine agus d'fhanamar i mbrú óige. Bhíomar ar bís a bheith ar saoire ón scoil. Bhí an aimsir go hálainn agus bhí an ghrian ag taitneamh gach lá. D'éiríomar go luath an chéad mhaidin agus tar éis bricfeasta chuamar go dtí an trá. Bhí an trá plódaithe ach fuaireamar áit le bolg le grian a dhéanamh. Tar éis tamaill, d'imigh Julie isteach san uisce agus d'fhág sí a mála in aice lena tuáille. Go tobann, tháinig fear óg agus sciob sé mála Julie. Rith sé agus an mála. Abair cén chuma a bhí ar an bhfear. Bhí gruaig chatach fionn air. Gruaig chatach fhionn. Séimhiú ar an dá aidiacht. Bhí gruaig chatach fhionn air agus bhí sé ag caitheamh spéaclaí. Rith sé ón trá agus rith mise ina dhiaidh ag screadaíl Gadaí! Gadaí! Stop é! Nuair a shroich an gadaí imeall na trá cad a bhí ansin ach na Gardaí. Ghabh na Gardaí an gadaí agus thóg siad leo ina gcarr é. Bhí an-áthas ar Julie a mála a fháil ar ais. An-mhaith ar fad, a Shally. Agus tú ag ullmhú don chuid seo den scrúdú, cur síos ar shraith pictiúr, déan cinnte go bhfoghlaimeoidh tú foirm chaite na mbriathra is tábhachtaí. Bí in ann a rá conas mar a bhí an aimsir, agus bíodh na focail agus frásaí agat le cur síos a dhéanamh ar dhaoine agus ar mhothúcháin. Tá na focail seo úsáideach chomh maith le codanna de scéal a cheangal le chéile. Go tobann! An chéad rud eile. Tar éis tamaill. Sa deireadh. I bhfaiteadh na súl! Is féidir leat an aimsir láithreach a úsáid freisin gan amhras agus tú ag déanamh cur síos ar an tsraith pictiúr. Agus rud tábhachtach eile, ní gá tú féin a chur sa scéal mar a rinne Sally. Is féidir leat do rogha scéil a chumadh agus cur síos á dhéanamh agat ar charachtair na bpictiúr. Tar éis duit cur síos a dhéanamh ar an tsraith pictiúr, is gá duit 3 cheist a chur ar an scrúdaitheoir. Cén fáth ar ghoid an gadaí mála Julie agus ní mála eile? Thug sé faoi deara, is dócha, go raibh do dhroimse leis an mála. B'fhéidir gur cheap sé go raibh tú i do chodladh. B'fhéidir é. Agus cén fáth a raibh na Gardaí in aice leis an trá? Tá seans go mbíonn a lán gadaíochta sa cheantar sin, go mbíonn gadaithe ag goid málaí an t-am ar fad. Seans go mbíonn. Agus an bhfuil an gadaí sa phríosún anois? B'fhéidir go raibh sé sa chúirt agus gur gearradh téarma príosúin 3 bliana air. Tar éis duitse do chuid ceisteanna a chur ar an scrúdaitheoir, cuirfidh an scrúdaitheoir 3 cheist ortsa. Anois ba mhaith liom cúpla ceist a chur ort féin faoi do scéal. An ndeachaigh tú féin agus Julie go dtí Dún Garbhán i bhur n-aonar? Chuaigh. Gach bliain eile chuamar ar saoire lenár dteaghlach ach an bhliain seo caite chuamar ar saoire gan na tuismitheoirí. Bhí Sally go maith ansin, ach chun marcanna níos airde a fháil ba cheart di nithe mar 'dar leat', 'meas tú' agus 'an gceapann tú' a úsáid. An chéad chuid eile den bhéaltriail ná an comhrá idir an scrúdaitheoir agus an dalta, a mhaireann idir sé agus 8 nóiméad. Seo an chuid is tábhachtaí ar fad den bhéaltriail, de bhrí gur fiú 120 marc í. Tugtar 75 marc don stór Gaeilge agus 45 marc do chumas labhartha na Gaeilge, séimhiú agus urú, aimsirí na mbriathra agus an tuiseal ginideach, mar shampla. Beidh an scrúdaitheoir ag éisteacht. Chun do líofacht, do stór focal, do chruinneas, d'fhoghraíocht agus do chuid scileanna cumarsáide a mheas. Anois, déanfaimid dreas beag cainte le chéile. Inis dom mar gheall ort féin, le do thoil. Bhuel, Sally Ní Bhraonáin is ainm dom agus tá mé 18 mbliana d'aois. Agus bhfuil deartháireacha agus deirfiúracha agat? Tá. Deartháir amháin agus beirt driofúr. Agus cén aois atá siad? 12 bhliain, 10 mbliana agus 15 bliana. Ah, Shally, caithfidh tú bheith níos caintaí ná sin. Tá na freagraí sin go maith ó thaobh na Gaeilge de, ach i bhfad ró lom. Tá tú ag cailleadh marcanna mar sin. Tá freagraí níos iomláine ag teastáil. Bíonn neart le rá i gcónaí agat faoi do theaghlach, nach mbíonn tú i gcónaí ag tabhairt amach faoi Orla? Ok, bhuel, Sally Ní Bhraonáin is ainm dom agus tá mé 18 mbliana d'aois. Tá deartháir amháin agam, Cillian is ainm dó, agus tá sé 12 bhliain d'aois agus tá sé sa chéad bhliain sa mheánscoil. Tá beirt driofúr agam, tá Síle 10 mbliana agus tá sí fós sa bhunscoil, agus tá Orla 15 bliana. Réitíonn muid ar fad go breá le chéile ach amháin nuair a ghoideann Orla mo chuid éadaí. Tá sé níos fearr a lán cainte a dhéanamh mar sin, fiú má bhíonn botúin sa chaint sin, ná freagraí gearra a thabhairt. Ná bí ag brath ar cheisteanna an scrúdaitheora i gcónaí. Má tá eolas agat faoi rud éigin, tabhair é le linn na béaltrialach. Go deas comhráiteach. Bíodh do chuid freagraí breá fada, ach ag an am céanna ná téigh thar fóir. Tá nós ag daltaí áirithe aiste fhada a ullmhú fúthu féin agus í seo a aithris istigh sa scrúdú. Ná déan thusa é sin. Agus an maith leat an áit ina bhfuil cónaí ort? Is maith, tá sé go hiontach. Baile na Coille is ainm don áit a bhfuil mé i mo chónaí agus tá sé in aice leis an bhfarraige. Tá a lán áiseanna sa cheantar, siopaí, bialanna, linn snámha, páirceanna imeartha agus pictiúrlanna mar shampla. Nuair a chuirtear ceist ort a thosaíonn le 'An maith leat? ní gá ach 'Is maith' nó 'Ní maith' a rá mar fhreagra. Níl aon ghá leis an bhfocal 'liom'. Ní féidir 'sea' a thabhairt mar fhreagra lom ar cheist mar seo. B'fhéidir gurbh fhearr 'sea' a sheachaint i do chuid freagraí. Éist go cúramach le ceisteanna an scrúdaitheora agus bain úsáid as an mbriathar céanna i do fhreagra. Má chuirtear ceist ort an dtaitníonn rud éigin leat, tosaigh do fhreagra le 'taitníonn' nó 'ní thaitníonn' agus lean ort ag caint ansin. Agus an dtaitníonn an scoil seo leat? Taitníonn, tá sé go hiontach. Is is maith liom na múinteoirí agus is maith liom na daltaí eile, tá siad an-chairdiúil. D'úsáid Sally 'is maith liom' faoi dhó san abairt chéanna ansin, ach chun léiriú go bhfuil stór focal leathan aici, b'fhiú di leagan eile a úsáid an dara huair, 'is breá liom' nó 'is aoibhinn liom'. Tá leagan úsáideach eile ann freisin, tá mé an-tógtha le. Tá mé an-tógtha leis an nGaeilge, mar shampla. Cén áit a dtéann tú ar saoire de ghnáth? Téim féin agus mo thuismitheoirí agus an chuid eile den chlann ar saoire áit éigin in Éirinn gach bliain i mí Iúil nó mí Lúnasa. Uaireanta, téimid thar lear go dtí an Spáinn nuair a bhíonn an sos lár téarma againn. An ndeachaigh tú ar saoire i mbliana? Rachaidh. Tá. Caithfidh tú éisteacht go géar le ceisteanna an scrúdaitheora. Go minic, cuireann an scrúdaitheoir ceist in aimsir amháin agus bíonn an cheist ina dhiaidh sin in aimsir eile. Éist go géar le gach ceist, mar sin, go bhfeicfidh tú cén aimsir ina bhfuil sí. Gabh mo leithscéal, níor chuala mé an cheist i gceart. Tá tú ceart go leor. An ndeachaigh tú ar saoire i mbliana? Chuaigh. Em, chuaigh mé go Ciarraí ar feadh seachtaine le m'athair, mo mháthair agus an chuid eile den chlann. Em, fuaireamar teach ar cíos cois trá. Bhí, bhí an aimsir go hálainn agus chuamar ag snámh beagnach gach lá agus, agus ar shiúlóidí fada. Bhí am iontach againn. Chuir an scrúdaitheoir ceist ar dtús san aimsir láithreach agus ansin ceist san aimsir chaite. Bí thusa cinnte go mbeidh na briathra ar fad foghlamtha agat a bheidh ag teastáil uait chun dreas maith cainte a dhéanamh fút féin agus fút féin agus daoine eile. Agus cén áit a raghaidh tú ar saoire an samhradh seo? Rachaidh mo thuismitheoirí agus an chuid eile den chlann ar ais go Ciarraí. I mí Lúnasa, ceapaim. Ach ní rachaidh mise leo i mbliana. Rachaidh mé féin agus cairde liom ón scoil anseo chuig cúpla féile cheoil i rith an tsamhraidh. Labhair Sally go maith ansin san aimsir fháistineach. Ach tá roinnt struchtúr eile ann atá úsáideach agus tú ag caint faoin am atá romhainn a d'fhéadfadh sí a úsáid. Tá sé i gceist agam dul go Londain ar feadh seachtaine. Tá sé beartaithe agam post a fháil. Tá mé chun coicís a chaitheamh sa Spáinn. Uaireanta, cuirtear ceist ar an dalta cad atá sé i gceist aige nó aici a dhéanamh tar éis na hArdteiste. Sa chás sin, is féidir úsáid a bhaint as 'má'. Ach ná déan dearmad go leanann séimhiú an focal 'má'. Agus cad tá sé i gceist agat a dhéanamh tar éis na hArdteiste? Má fhaighim na pointí, ba mhaith liom céim sa ghnó a dhéanamh in Ollscoil Luimnigh. Bhí an freagra sin beagán lom arís. Ná déan dearmad ar chomhairle do chara, freagraí níos iomláine. Tá ag éirí go maith leat go dtí seo, a Shally. Rinne tú go breá san fháiltiú. Bhí na fuaimeanna ar fad sa dán i gceart agat mar go ndearna tú a lán ullmhúcháin roimh ré, agus bhí an cur síos ar an tsraith pictiúr go han-mhaith. Sa chuid eile den scrúdú, mar sin, tabhair freagraí iomlána agus éist go cúramach le ceisteanna an scrúdaitheora. Sin deireadh leis an scrúdú anois, a Shally, go raibh maith agat. Slán leat. Slán agat. Anois tá Sally críochnaithe agus d'éirigh go maith léi. Bhí go leor fadhbanna aici sa bhéaltriail a rinne sí le linn na mbréagscrúduithe, ach tá feabhas mór tagtha uirthi le cúpla mí anuas de bhrí go ndearna sí go leor leor ullmhúcháin. Bí thusa ullamh freisin. Sna míonna roimh an mbéaltriail, bí ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta, ag féachaint ar TG4, agus ag léamh nuachtán agus irisí Gaeilge, agus gan amhras, labhair Gaeilge le do chairde. Fan go bhfeicfimid anois conas a éireoidh leis an gcéad dalta eile, Tomás de Brún. Éiríonn go maith le Tomás sna chéad trí chuid den scrúdú agus anois tá an comhrá ginearálta ar siúl. Tá ceisteanna éagsúla ag baint lena shaol freagartha aige agus anois cuirtear ceist air sa mhodh coinníollach. Dá mbeadh a lán airgid agat, cén áit a raghfá ar saoire? Rachainn go Meiriceá mar go bhfuil a lán gaolta agam ansin. Chaithfinn seachtain le mo ghaolta i mBoston agus in Chicago. Agus ansin rachainn go dtí cúpla áit go bhfuil an-suim agam iontu. Hollywood nó Las Vegas mar shampla. Thiocfainn abhaile go hÉirinn arís ina dhiaidh sin agus mé breá sásta. Cuireann an modh coinníollach eagla ar go leor daoine, ach tá sé níos éasca ná mar a cheapfá. Cuirtear ceisteanna éagsúla sa mhodh coinníollach le linn na béaltrialach, agus go minic tarlaíonn sé sin go breá nádúrtha sa chomhrá. Uaireanta, ní thugann an dalta faoi deara fiú go bhfuil sé ag labhairt sa mhodh coinníollach. Dá mbeifeá i do phríomhoide ar an scoil seo, an athrófá aon rud? D'athróinn rudaí áirithe. Dá bhfeicfeá timpiste. Cad a dhéanfá? Thógfainn amach mo ghuthán póca agus ghlaofainn ar an otharcharr. Ná déan dearmad nach gá duit ach an chéad phearsa uatha den mhodh coinníollach a bheith ar eolas agat sa scrúdú seo de ghnáth. Is féidir leat 'ba mhaith liom' a úsáid chomh maith agus tú ag labhairt sa choinníollach. Ba mhaith liom dul go Meiriceá, chaithfinn cúpla lá i Nua Eabhrac agus cúpla lá in Florida. Ná bíodh imní ort faoin modh coinníollach, mar sin. Foghlaim na briathra a bheidh ag teastáil uait agus ní bheidh aon deacracht agat. Is maith leat bheith ag féachaint ar an teilifís. An bhfaca tú an nuacht aréir? Chonaic. Ní fhaca. Bhí mé. Ná déan dearmad gur scrúdú cumarsáide í an bhéaltriail. Ní gá duit ligean ort féin go bhfuil suim agat in ábhar éigin mura bhfuil suim agat ann i ndáiríre. Is féidir leat fiú smacht a ghlacadh ar an gcomhrá agus é a thabhairt i dtreo topaic éigin a bhfuil suim agatsa féin ann. Ní fhaca. Bhí mé ag ullmhú don bhéaltriail seo agus ní raibh an t-am agam féachaint ar an nuacht le tamall mar go bhfuil mé ag iarraidh a lán pointí a fháil don CAO. Tá Tomás tar éis an cheist dheacair a sheachaint agus iarracht a dhéanamh an comhrá a thabhairt i dtreo nua. Tá nod tugtha aige don scrúdaitheoir gur mhaith leis labhairt faoin gcoláiste. Fan go bhfeicfimid cad a tharlóidh anois. Ó, agus cad ba mhaith leat a dhéanamh an bhliain seo chugainn? Ba mhaith liom dóthain pointí a fháil chun dul go dtí an Coláiste Ollscoile, Baile Átha Cliath, agus staidéar a dhéanamh ar, eh, Chemical Engineering? Tá mé ag déanamh staidéar i mbliana ar an gceimic agus ar an bhfisic, agus tá mé go maith ag na hábhair sin. Tá cara liom ag déanamh eolaíochta i nGaillimh agus deir sí go bhfuil sé an-suimiúil. Freagra breá fada ó Thomás ansin, ach amháin nach raibh an Ghaeilge ar chemical engineering, innealtóireacht cheimiceach, ar eolas aige. Déan thusa cinnte go mbeidh an leagan Gaeilge agat de na focail is tábhachtaí. Gheobhaidh tú an chuid is mó acu ar an suíomh gréasáin iontach sin, focal ponc ie. Agus an dóigh leat go mbeidh dúshlán ag baint leis an eolaíocht san ollscoil? Dúshlán? Uaireanta, ní thuigeann dalta focal éigin a úsáideann an scrúdaitheoir. Ná bí buartha má tharlaíonn sé sin duitse. Cuir é sin in iúl don scrúdaitheoir. Dúshlán? Gabh mo leithscéal, ní thuigim an focal dúshlán. Sea, an dóigh leat go mbeidh an eolaíocht deacair agus go mbeidh ort a lán oibre a dhéanamh? Ceapaim go mbeidh sé deacair ach, mar a dúirt mé, tá mé go maith ag an eolaíocht agus beidh mé sásta a lán oibre a dhéanamh agus mé sa choláiste. Ní chuireann an obair dhian isteach orm. Níor thuig Tomás ciall an fhocail 'dúshlán' ansin. Ach ní raibh eagla ar bith air é sin a rá leis an scrúdaitheoir. Níl dochar ar bith, tá brón orm, ní thuigim an focal sin, nó ní thuigim an cheist, a rá cúpla uair le linn na béaltrialach. Ó, is breá leat peil! Agus cén fhoireann is fearr leat? Tá 3 cheann a thaitníonn go mór. Má dhéanann tú botún i rith na béaltrialach, ná bíodh imní ort agus ná cuireadh sé isteach ort. Ceartaigh tú féin agus lean ar aghaidh. Léireoidh sé sin don scrúdaitheoir go bhfuil tuiscint mhaith agat ar an ngramadach, agus is cinnte go rachaidh sé sin i bhfeidhm air nó uirthi. Tá 3 cheann a thaitníonn go mór. Gabh mo leithscéal, tá 3 cinn a thaitníonn go mór liom. Sa pheil Ghaelach, leanaim mo chlub áitiúil agus foireann an chontae. Agus sa sacar, is é Learpholl an club is fearr liom. Ná bíodh eagla ort tú féin a cheartú mar sin. Uaireanta, cuireann an scrúdaitheoir ceist faoi rud éigin atá á chaitheamh ag an dalta, fáinne cluaise, abair, nó slabhra, nó greamán, cuir i gcás. Má tá rud éigin mar sin á chaitheamh agatsa, bí réidh le ceisteanna éagsúla a fhreagairt faoi. Má chuirtear ceist ort ag lorg do thuairim ar rud éigin, déan cinnte go n-úsáidfidh tú réimse nathanna mar seo. Measaim. Ceapaim. I mo thuairimse. Tá mé féin go láidir den tuairim. Tá mé féin go láidir den tuairim go bhfuil muintir na hÉireann ag ól an iomarca na laethanta seo. An dóigh leat, a Thomáis, go bhfuil córas maith oideachais sa tír seo? Ceapaim go bhfuil sé go han-mhaith. Tá a lán ábhar suimiúil sa churaclam agus a lán roghanna ar fáil don Ardteist. Ceapaim go bhfuil sé níos fearr gur féidir le daltaí suas le 7 n-ábhar a dhéanamh, seachas 2 nó 3 cinn mar a dhéanann na daltaí sa Bhreatain. Is fearr liomsa an córas atá sa tír seo. Tá níos mó buntáistí ná míbhuntáistí ag baint leis. Ag deireadh na béaltrialach, tá sé de nós ag an scrúdaitheoir cúpla ceist shimplí a chur a bhaineann le saol an dalta. Maith thú. Sin freagra maith. Anois, a Thomáis, beidh na béaltrialacha críochnaithe i gceann cúpla lá agus ní bheidh oiread brú ar dhaltaí. Cad a dhéanfaidh tú féin an deireadh seachtaine seo? Tá sé i gceist agam roinnt staidéir a dhéanamh oíche Dé hAoine agus dul chuig scannán éigin oíche Dé Sathairn. Beidh sé sin go deas. An raghaidh tú chuig an scannán le do chairde? Rachaidh mé le mo chailín. Caroline is ainm di. Tá sise ag déanamh na hArdteiste i mbliana chomh maith. Táimid ag siúl amach le chéile le 3 mhí anois agus réitímid go han-mhaith le chéile. Go raibh míle maith agat a Thomáis, tá an t-am istigh agus caithfidh mé slán a rá leat. Bhí sé an-suimiúil bheith ag caint leat. Go raibh maith agat. Slán agat. Gheobhaidh tú liosta de na háiseanna ar líne is úsáidí ar shuíomh Chomhar na Múinteoirí Gaeilge. An rud is tábhachtaí ar fad, b'fhéidir, ná a bheith ag smaoineamh agus ag labhairt i nGaeilge go minic sna seachtainí roimh an mbéaltriail. Tá cuireadh chun cainte faighte agat anois. Go n-éirí go geal leat sa bhéaltriail!